Kiri. Lucunya bentuknya. Nih. Apa namanya lagi namanya nih? Kopi aja. Iya.